Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Tu berita keterubah. Sempekat Malaysia baru enda patut digaga ketegal Sempekat Malaysia 1963 MA63 endang nyadika penuh penumbuh menua Malaysia. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg terang madah ukai semina ngenggai ke perkara nya, Perintah Sarawak mega deka majak ke pengawak ngambil pulai hak negeri tu ba MA63 lalu pihak mega pengulih ari Komiti Entara Perintah IGC. Tidak payah kita membuat agreement baru. Kalau agreement baru bermakna you invalidate the old agreement. Kalau you invalidate agreement, then the formation of Malaysia will be questioned. Kena yang fundamental. Dan sebab itu saya rasa apa yang disebut oleh Tok Mat sepatutnya tidak patut disebut. Ia berjakut menyenyak maya di randau media udah berjadi ke pengawak nyuak kecapi engkau daging bagi Dun Gedong 2022 di Masjid Al-Kautar Gedong kena hari Minggu tu tadi. Seberau tu Sapit Chairman Barisan Nasional BN Datuk Seri Muhammad Hassan Kala madah ke penemu diri minta BN Sabah mantai ke penemu numbuh ke Sepekat Malaysia ke baru dikena berjadi ke peminta negerinya. Nambah kejaku ia baru, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Madah, Aum Perintah Sarawak engkau Perintah Besar agi benung diadu ke ti belak bisik timbal ke baru berkawal engkau pengari ari Sarawak berupis penatai dalam negeri LHDN. Alhamdulillah saya dah ada apa nama, isyarat, bukan isyarat, feedback. Di mana dalam IDC kita mesti ada wakil di Indah Negeri Lumpur, LHDN. Dan sekarang ini mereka telah minta kita menghantar nama untuk wakil LHDN. Dah ada calon? Ha, jadi tak. Tapi buat nanya kalau LHDN kita ada wakil, kita tahu apa pendapatan kita. Kan? Dan kita, dia, kita boleh tahu what is the what amount that you can give to us. Kita tidak. Dulu harinya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari berjadi ke pengawak nyuak ke pemeri capi engkau daging bagi Dun Gedong 2022 ngagai Masjid Surau Enggau Palan Tahfiz. Hari 30 ikut capi ke diberi mayanya Premier Sarawak Empu bisik merik 9 ikut capi, Parlimen Batang Sadong 8 ikut, Upis Pengintu Pengelantang Masjid Sitak Semarahan 10 ikut, Enggau Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Enggau Yayasan Ikhlas 3 ikut. Pengawaknya belak diguluk Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Malaysia ke Megak Kabang Parlimen Batang Sadong, Datuk Seri Nancy Shukri, Pemangku Sapit Sekretari Perintah Sarawak, Pengatur Ekonomi Enggau Pemasang Datu Dr. Muhammad Abdullah Zaidel, Residen Sitak Semarahan Brahim Lumpu, Enggau Pegawai Pilih Gedung Abdul Khalid Manap. Di Batu, BC 4 ikut capi diungkup ke bak program ibadah kurban LD Adha Masjid Pelilih Matu ke diatur kena hari Minggu tu tadi. Program ke diatur bak Masjid Pelilih Matunya disempulang Sapit Menteri Bak Upis Premier Sarawak, Integriti Enggau Ombudsman ke Megak Kaban Kunsil Negeri Adun Jemoreng, Datuk Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya. Maya dirandau Unit Komunikasi Am Sarawak Ukas, Datuk Dr. Juanda Madah, programnya atau benar nyadi ke pelasar berkongsi ke pemisi seraya, nyungkak ke pengerinduk besaup gawak peranak menuanya. Ya, Alhamdulillah pada kali ini kita mendapat penyertaan yang cukup baik ya, daripada penduduk kampung sekitar karya Masjid Daerah Matu. Dan pada pagi ini kita mengadakan gotong royong bersama-sama dengan penduduk di kawasan menyembelih, melapah daging dan insya-Allah selepas ini akan diagihkan daging-daging ini ke masjid-masjid dan surau yang berdekatan ya, sebagai cara kita mewujudkan perkongsian rezeki bersama-sama dengan penduduk di kawasan ini. Di samping kita menghidupkan budaya gotong royong dalam rangka kita menghidupkan amal ibadat pada hari raya korban, hari raya haji. Kerana sesungguhnya ya, menyembelih binatang pada hari raya korban merupakan ibadat yang terbaik untuk dilakukan bagi meraikan ibadat ini. Nangkan kenyak Chairman Komiti Masjid Pelilih Pengulu Masaleh Ci Jenny Syahdan madahka diri berasai lantang ati laban programnya boleh diatur baru udah beberapa tahun hendak digagak ketegal pandemik COVID-19. Iya ngena awak nya meri terima kasih ngagai Datuk Doktor Juanda ke udah datai ngemujurka program sehari nya. Kena Hari Enam, mensia mayuh ba sitak Dun Jemoreng nerima pemeri daging ba laman Masjid Pelilih Matu. Datuk Doktor Juanda Jaya madah kelimpah mai rakyat dia bela ngerami Hari Raya Aidil Adha, pengawa nya mega tau bendar ngegapka agi pemanah kau rakyat dia. Sempena sambutan Hari Raya Haji, Hari Raya Korban bagi tahun 2022, untuk siri yang ke-6 eh, kita agihkan sebanyak 10 tan daging untuk 5,000 ketua isi rumah di kawasan Dun N44 Jemoreng bagi memastikan sambutan Hari Raya Korban pada tahun ini disambut meriah oleh penduduk di kawasan N44 Jemoreng. Saya juga ambil maklum ramai yang balik ke kampung kerana cuti agak panjang sewaktu Hari Raya Haji kali ini dan ramai juga yang ambil kesempatan balik ke kampung menziarahi sanak saudara kerana kemungkinan Hari Raya puasa yang lepas mereka tidak dapat balik. Maka inilah inisiatif kita yang berterusan mengagihkan bantuan dalam bentuk agihan daging sebanyak 2 kg bagi setiap keluarga yang berdaftar dengan kita dan alhamdulillah kita dapati ini adalah satu perkara yang mendatangkan kegembiraan kepada penduduk di kawasan N44 Jemoreng. Pengulu Masaleh Cijani Syadan megak ngeretai ke jaku terima kasih ngagai Datuk Juanda Jaya ti udah nyuak ke pemeri daging ngagai semua rakyat Dun Jemoreng. Ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Dr. Juanda Haji Jaya Dun N44 Jemoreng kerana mengagih daging kepada semua Dun N44 Jemoreng pada tahun ini sekali lagi. Saya rasa inilah kali yang ke-6 beliau mengagihkan daging semua untuk bukan untuk kaum Islam saja, malah untuk orang Cina dan Iban juga dibagikan juga semua. Jadi saya sebagai pengulu di Matu ini mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Yang Berhormat kerana mereka kerana Datuk sendiri je datang sendiri datang ke masjid ini untuk agihan yang tersebut. Terima kasih Datuk dan selamat Hari Raya Aidil Adha. Berita keserak tu, Sapik Menteri Raban Nembiak Lumba Angga Pembangsaan Orang Dagang Sarawak ke Mega Adun Layar Datuk Jared Rentap Jabu udah datai nguluk program nerang ke pengawak minta bantu ari unit perkara pengarah bukai Unifor empai lama tu tadi. Programnya diatur Pala Servis Dun Layar Engga Unifor Empu Bak Hotel Medan. Ba program bukai ia megak bisi datai nguluk program nerang ke pengawak Sarawak Gerontology and Geriatrics Society SGGS ke diatur bak Palan Digital Hub Betul. SGGS Siti Gerumpang berjalai ke pengawak ngintu pengerai sidak ke udah tuai. Datuk Jared mayanya belak di pebasan nanam 3 pun kayu dikenak ngelaik pengawak berjadi program bak Taman Tasik Medan Betong. Nangkan beritanya, Datuk Jared nanduk pengawak ia merik capik ngagai genturung pendiam Melayu di Betung berserimbai enggau Hari Raya Aidil Adha. Kena hari 6 tu tadi, ia meri 6 ikut capi ngagai peranak Kampung Ilir, Kampung Tengah, Kampung Masjid, Kampung Baru Ulu, Kampung Baru Ilir, enggau Kampung Pasak Melayu. Tahun tu Adun Kelaka Muhammad Duri megak bisik meri 6 ikut kambin. Maya dirandau, Datuk Jared Madaka diri berasa temegah hati medak pemanah kau rakyat dia bersawap melacapi ngemujur ke pengawak sariap. Sepenembut dia, Datuk Jared diperbasa berjadi ke pengawak ngelaik pekit sipak penalti inter-team sud sampai bisa Kampung Melayu Betung di Kompleks Lumbak Betong. Pekitnya diatur Komiti Main Asal Lumbak Enggau Recreation ke Surek, Kampung Melayu Betong, Enggau sebekas pampang layar berserimbai Hari Raya Aidil Adha. Pekit bayarnya mujur mata 10 titik tiam. Berita di Kenowit. Adun Ngemah Anyi Jana numbuh ke pelin setahun ngagai 3 tahun enggau sepenggal 2021-2025 dikena ngadu ke pemangsang bak sitak Dun Pegai ia. Dikena ngemujurka pengawa nya, iya udah ngatur penuai basa ngagai ejensi perintah besai enggau perintah Sarawak ba tuju ngempung penerang ke pemadu baru bekaul enggau gaya ke nyadi di Dun Ngemah. Iya madah ari penuai basa nya beberapa bengkah pekara ke suah dibantaika rakyat dia deka diputar nyengkaum numbuhka pemansang infrastruktur enggau arus penyambung. Bejaku maya pengerami bejadika tanju enggau ngiling bidai di Rumah Madang Nanga Buan Kanowit empai lama tu tadi, iya enggau nya minta rakyat dia nyukung pegai perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ti udah ngayanka diri ransing mai pemansang lebih agi di menua pesisir. Bekaul enggau projek tanju Rumah Madang, iya mega madahka projek nya digaga nengah Projek Mit Menua Pesisir, MRP, enggau Projek Ngemanahka Rumah Seranta Sarawak, PPRMS. Ku iya, ari bajet MRP renggat satu, iya udah ngungkupka belanja 1.1 juta ringgit ngagai 86 penerima ke nyengkaum diberi ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Gerumpung Apai Indai enggau Pengajar PIBG sereta gerumpung ke bukai. Kelimpah ari nya, maya pengerami nya mega Anyi madahka diri deka berundingka peminta tuai rumah madang ngaduka ruai rumah panjai sida. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba pertulukas.sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube. Ukas hashtag bekunsi penerang ke amat. Salam Ukas.